mayat ay masdam ta ko amin magay malabsan at diretsot naiwada di lima ay paakamdan sa anay ordinansa ng mililak ka man adi makahawol ka kadok eh so urewat din isa ano may dinay ay ordinansa ikaw niyan in present na din pangup si serial number din equipments niya para sin garden adwani di parang kway ordinance para sin buita ko abo number sinay municipal ordinance number 12 series of 2021 kanana an ordinance providing for a systematic household numbering including government owned edifice and other buildings in the municipality of Bacon and for other purposes kanan din title na rin at kanana meaning wala ko madi organize ay record ako niya sin munisipyo kang lunaan na sin opisinan di local civil registry sin opisinan di DSWD and even din opisinan an disaster in DRRMC dadoy ay opisina ko di man ano asin di record ako record di boy number di boy ya din no sino di man iyan sidi biga ay pamilya sin sa ay bubong sidi di kanana sidi government owned edifice kanana building di gobyerno kaman din na barangay hall din na sino na multipurpose example din eskwelaan uno din library kaman na di other buildings na din na simbahan churches din konbento dadoy ya din odom ay i-identify di barangay officials tako at the main ay purpose na siyempre layden tako abo sinda kami ay officialis yo layden mi ay mapapaspas din serbisyo ay ipaay din LGU sinda tako ay manilis nan bakon in case of emergency disaster ono sino pwede din relief operation kakaman na di ono krimen ay mangyari sin boy example no ada di krimen ay mangyari sin boy nalakangay no ada din do record tako sin munisipyo nalaka ay malocate tan no example wada di krimen ay naamag sin sa ay boy no kanandan ang respondian komandi police ono na si the disaster amoy dalang sin office sin kadaan di disaster ono sin LCR type dalang din number di BCD no ay mangitiks ay sina ay number din kadaan di inapunta ko kananda nalaka ay malokit si ilan dalang sin computer maila daw si din location di buita ko ay doy iso nga nalaka di at day man responde kadwani gamin bakit takon asahan ay kanayon ay waday kaarubat ako ay mangitdo wada di man respondi and then duani adi takon asaan ay din populis o no din tauhan Sir Alvin kat amoda at din amayan da ay di boy so at least no ada din doy nalakay malukit da maila da lang sin computer tanwada di mapa and then sidoy di min ay purpose na di and of course sinay manbalin mutlaangan ay manbalin at ay kaman say permanent address tako nya kaman no duani kat ngay purin pintas din kalsada tao no aday bagahit ako ay ipawit di nakipurdiad Manila unod abroad ya door to door ay binayaran tako at least dumatang adisin buita ko nya tan at least ipayo din permanent home address sa din ano ay number di buita ko iso nga at least door to door bakan kayo ipagtayo ko do barangay asiminan alam kan kananyo at least din payo din di house number address yo si di permanent address tako ket si doy di min ay purpose na iso nga no after ay ma-validate amin din na ibabuita kos na entire bakon wada di code number na ay maamag iso nga nukas paringan at ang pusungan
di code na EMP kanana si si 001 kanana no sino di first ay buoy ay manamburan at di implementasyon din ay code number ay maipoy din direction na from Baguio City asi sin umalisin kadanta ko intoy kadan din ay di boundary si Duy ay manrugi din ay code number di buoy iso ano intoy paamaton yun gamanggay makmak din kalsada tako sa baka SDO ay rugi from Boyang ay paalis na uno ito ano lay doon yung wood pid ay paalis na isdi man rugi sigsag pasigsag iso nga 1001 KEY kanana no kaya pa KEY man rugi 001 002 and so forth nga nay mapospos malpas din manamburan buita ko naulunggay na validate nanamburan at amin buita ko no ada di barbaro ay man patakdol no kasparigan sinari building ay naikot 001 di iyat na de may amag nuway isdi din barbaro maipoy si di ay KEY 001-A kanana letterings in support man nga na abo ay -B -C kapalili si doy di ano andin ay household numbering sinan na munisipyo ta ko ay bakon iso nga wadan to di ingay wadat di steering committee baw kay man ay na create sina ingay ay narugyan din implementation din ay project ako iso nga di pilot ay barangay ay inmo na in-identify di steering committee barangay poblasyon anong gay say kompleto kano din records dasin barangay iso nga umon unas di barangay poblasyon ustubot lang tapno ada di pilot barangay at least mailat ako no aday kaman tan sa umon una ay ka-implementa na kat mailat ako no yata ko man adjust no medyo wada baw di kurang na no mayat baw no kamanini yata ko at least no sin sumaro no ay barangay ma-improve no ada di kaman kurang sindoy ay first ay implementation na iso nga ngay napunduan na si 600,000 continuing na iso nga manlugit the barangay poblasyon sumarsarunot ako ay other barangays sinaay din Municipal Ordinance number 12 series of 2021 ingay nga na di magamit di short pa di self explanatory nya magay sa lutsod ay sa lutsod yun no di na di man pa number awan na malugi no aday relief operation kot adin malukit din buhay na ang gadi ngam amin sa pasak na manamburan okay ay may sige sagawad sin poblasyon kasi sudboy at mayat sin kaya pa tiga ay sityo alangan na ilugi ni bilig ay 001 kung ganay madispos kung ganay dumatang sin 498 ako uno sikto depende sin diskartiyo sa ay barangay no maila kayo kot sa ay din sa ay sityo kot kaman na ornongay mabalin ay imong sanyos din sa ay number tapno bakon man sisian tanala kamot lang di maanap mot lang kasi kayo na may abusin doy bandas di man pasigsag ya at sili tadi daling linglingan buhay datang ada yung linglingan ay to din buhay ano din doy buhay ay magay man totoo maga abaw din iyat na no kasparigan wada di maabandon ay buhay wadan to din na steering committee hindi i-validate di no maga di man iyan mabalin ay i-cancel da din doy ay number di buhay ialis da si Udom si doy iso nga di yun do din buhay di abo na din magay man iyan maingay na di ingay yan magay sa lusod may salamat si Councilor Aikik Isan na